Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalam ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbikku anrengnge silessureng selleng malebbikku engkae hadere. Pertama-tama, tappaje tu ipangolo tanra asukkurukeng maraja lao ri sisarajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammasena anrengnge akkamasena lao ri pada idi maneng, gangkanna sampai detik ini engka mupi istiqamah pogau'i parentana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu massempajang subuh dengan berjamaah. Oleh karena itu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima manengngi sininna pakkasiwiatta, baik sempajang berejamata, sempajang taraweta, puasata, baca-baca akoratta, pappabukata, dan ibadah-ibadah lainnya, engkai natarima malempu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, gangkanna napassiadangengki onroang kaminang makessingnge ri akhera, iyanatu napattamaki surugana, anrengnge napakessingiwi atuo-tuongetta ko ri lebo'na iye tanewe, nalancarkangngi sininna urusatta, makkotoparo dalle'ta. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna seji selleng malebbiku engkae hadere. Narekko melliki alat-alat elektronik di toko, melliki umpama televisi, kulkas, laptop, HP, ataukah kita beli motor, beli mobil, itu lengkap dengan buku petunjuk. Lengkap dengan buku petunjuk. Aga gunana iyaro buku petunjuk e? Mabbettuangngi makkeda narekko meloki macca operasikan iyaro nangnge alat elektronik e, tentunya baca buku petunjuk. Makkotoni ri sesena idi rupa tauwe, napakengkaki Puang Allah Ta'ala ko ri lebo'na iye tanewe, lengkap dengan buku petunjuk. Apa buku petunjuk itu? Iyanaritu tidak lain, iyanaritu akorang malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai Puangnge ri laleng akorang malebbina, "Dzalikal kitabu la raiba fih." Iyatu akorangnge degaga abata-batangeng ri lalenna, hudal lil muttaqin, petunjuk lao ri sesena tau mateppe enrengnge tau matau lao ri Puang Allah Ta'ala. Dari makkuannanaro tapancajiwi akorangnge sebagai buku petunjuk. Nah, ri lalenna akorangnge engka najellokengngi Puang Allah Ta'ala, narekko meloki hidup sukses di dunia, sukses di akhirat. Engka ko akorangnge. Jaji aja'na tamabela, Pak, Bu, lao makkanre guru. Ko meloki sukses linota, sukses akhiratta, tacukukini akorangnge. Dalam surah Al-Mu'minun, dalam surah Al-Mu'minun, engka pitu okkoro napau Puang Allah Ta'ala kunci untuk sukses hidup di dunia, begitu pula sukses hidup di akhirat. Apa itu, Bapak Ibu sekalian? Nomor siddi naseng Puang Allah Ta'ala, "Qad aflahal mu'minun," beruntunglah orang-orang yang beriman. Majeppunna tau mateppe'e saroi. Ye. Jadi ini yang pertama, narekko meloki sukses linota, sukses akhiratta, pakanjakiwi teppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Pikkogi carana ipakanjaki teppe'e? Toddo puliwi ri lalenna atitta, makkeda degaga wedding risompa ko lebo'ni tanewe sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mi mabbere dalle, Puang Allah Ta'ala mi mappalasa, Puang Allah Ta'ala mi segala-galanya. Ni Puang Allah Ta'ala segala-galanya. Jadi tanamkan ri lalenna atitta, makkeda degaga kuasa, degaga risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, aja nacampuru'i ri lalenna keyakinatta, makkotopa ri lalenna ibadata, yaitu perbuatan syirik, appadduang ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai uppanna nacampuru'i syirik, appadduangeng ri lalenna keyakinatta, makkotoparo ri lalenna ibadata, iyana yang menghalang-halangi kita untuk sukses nanti di akhirat. Yang kedua, kunci sukses hidup di dunia dan di akhirat, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Jadi narekko meloki sukses, khusyukki ri lalenna sempajatta. Pekkogi carana ilolongeng khusyuk ri lalenna sempajatta, Ustaz? Banyak sekali hal-hal yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, ko meloki khusyuk massempajang, pakanjakiwi tuma'ninana gerakan, setiap gerakan salat. Pada denre imatta e, maka kanja tuma'ninana, maka tenang, yang membuat kita, apa namanya, khusyuk. Karena engka siddi sahabat massempajangngi, engka Nabitta mitai. Sisenna pura mabbere selleng, lao itani Nabitta, "E, surona Puang Allah Ta'ala, magani ro denre sempajakku?" Nakkeda Nabitta, "I, ulangiwi. Depa namakanja. Ulangiwi naseng." Jadi naulangi pemeng sempajanna. Sisenna purani mabbere selleng, laoni tanaisi, lao sitanai, "I, surona Puang Allah Ta'ala, magaro nang ero sempajakku?" Naseng, "I, depa, ulangipi." Ha. Jadi, naulangini si akkatellu. Pura mabbere selleng, lao si podangi, makkedai surona Puang Allah Ta'ala, "Magani ro sempajakku denre ro?" Naseng, "Depa." Makkedai ro sahabat, "I, surona Puang Allah Ta'ala, makkomiro kasi'na sempajakku. Itu inaro nala tanre kasi sempajakku, we surona Puang Allah Ta'ala, pagguruna pale. Pikkugi carana tu massempajang na makanja." Napodangngi makkeda, "Iyako to massempajang, ipakanjakiwi tuma'ninana setiap gerakan salat. Ko rokoki, patenangi nangero roko'e, bettuangenna pallempui alekke'e, uppanna nallempumo, pekkugi carana nallempu, narekko siddie tau roko'na ipatoppokini kaca cantik ri yase'na, na de' nabuang, makanja'ni roko'na." Kancani roko'na. Iko meki tes sibate tarroko, yako rokoki, tasuro anakta patoppokiwi cantik ri yase'na lekke'ta, de' nabuang, makanja'ni roko'ta. Iya. Kemudian bangkit dari ruku, pakanjaki ro nangnge lempuna lekke'e, inappa sujud. Bettuangenna sukkui baca-bacana, inappa to sujud. Sujud siki, pakanjaki tennanna, sukku bacana, nappa siki bangkit dari ruku, duduk di antara dua sujud. Pakanjaki tennanna, gangkanna selesai baca, to sujud si pemeng. Ya, jadi makkoro naseng Nabitta, ya, narekko meloki khusyuk ri laleng sempajatta, patennangi. Apa narekko terburu-buruki massempajang, maka ceppa, susah orang khusyuk. Yang kedua, untuk lolongengngi khusyuk ri laleng sempajatta, usahakan setiap bacaan-bacaan dalam salat ipahami bettuangenna, irissengngi bettuangenna. Iya. Narekko de' nirulle paham maneng sininna bettuangenna baca-bacaanna ri laleng sempajang, minimal engka eppa onroang yonroi pakanjaiki parengngerangnge narekko to massempajang. Kegana ro Pak Bu sekalian, nomoro siddi narekko to ko takabbere. Takabbereki, pakanjaki parengngerangnge okkoro. Allahu Akbar. Ye, pakanjaki parengngerangko ri Puang Allah Ta'ala. Pekkugi carana mengngerang Puang Allah Ta'ala, de nakanna rita. To? Pakkutana ye. Carana melo pakanjaki parengngerang, de nakanna rita Puang Allah Ta'ala. Ye. Tanamkangngi bawang ri laleng atitta makkeda, "Allahu Akbar, oh Puang, idi maserro maraja Puang, idi mi wakkattai Puang, idi mi wakkattai, Allahu Akbar." Makkomi ri acaraku. Makkomi ri acaraku, Pak, mengngerang de nakanna rita. Yang kedua, narekko meloki khusyuk ri lalenna sempajatta, pada saat kita membaca surah Al-Fatihah, tepat pada kata, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Oh Puang, iko mitu Puang usompa, idi tomi onro melo tulung. Pakanjaki paringeratta pada saat itu, idi mitu Puang usompa Puang, idi tomi onro melo tulung. Ini. Kemudian, yang ketiga, pada saat kita bersyahadat. Pada saat kita bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Usabbiwi dega puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Usabbiwi tu makkeda Muhammad suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Jadi pada saat kita bersyahadat, mengenai majjello'e narekko to mattahayya, lellenga tu, apa namanya, pendapatna to panritata, khususnya anre gurutta Imam Syafi'i, iyapa napajjello'i limanna narekko takko massahadani. Napaumi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Napajjelloni limanna. Nasaba mabbettuangngi makkeda degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, ciddimi. Ciddimi. Iyatusi imam-imam mazhab yang lain, iya nattahiyya. Pertama, napajjello toni limanna, dan itu memang mereka punya dasar. Jadi cocok maneng mua. Ya. Kemudian yang keempat, ya, tempat yang keempat, narekko meloki khusyuk ri laleng sempajatta, pada saat kita memberi salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Oh Puang, passalama manengngi sininna engkae ri sebelah kanakku. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Passalama manettui Puang engkae ri sininna sebelah kiriku. Minimal empat tempat yonroi pakanjaiki paringerrangnge, insya Allah kita akan mendapatkan kekhusyukan di dalam salat. Kemudian apa lagi? Kita fokus, fokuski massempajang. Nasaba magai uppanna-uppanna siddi tau massempajang kajili-jili. Di mattengngangngi massempajang, tuli lari ro pakkitanna, purasi makkita lao benreng, lao yolo. Tuli lelle pakkitanna, susah kita untuk mendapatkan kekhusyukan dalam salat. Makanya, pattette'i pakkitatta. Kenroi, okki ronnangngero onrong suju'e rita. Tempat kita sujud, iyana ronnangngero tuli rita. Di, apa, iya makkoro, petunjukna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko massempajakko untuk fokus mendapatkan kekhusyukan, tempat sujud yang kita lihat. Pekkuni pale idi imangnge, apa idi imangnge makkita terruki makkoe marimangnge. Artinya apa? Iko cukkuki seddi makkoe marimangnge, seakan-akan de'na terlancar saddae. De'na lancar saddae. Makanya, iyapa seddinna maloga, narekko matterru makkoe pakkitae. Nah, itu namanya idi jamaah, ya, taitai onrong sujudta. Sininna seja selama lebbiku engkae hadere. Hal-hal juga yang membuat kita tidak khusyuk, Apa namanya, engka biasa yang membuat kita ragu-ragu, pura gaji ro mettu yarega de. Engka tu setang na, apa namanya, ganggui khusus to massempajangnge, setang Khanzab asenna. Setang Khanzab. Iyanatu toli ganggui kutai ko massempajangnge. Apa ero setangnge bisa masuk ke dalam tubuh manusia. Gangkanna puraki majenne, magi seddinna kedo-kedo ro nangnge ro pantae ro. Maksudna pada sedding kongka messu. Pada sedding kongka messu, artinya apa? Sepanjang iyaro de'toni engkalinga nangero messu, de'toni yemmau, ye, de'toni yemmau, dan kita yakin makkeda tennaji attu iyaro, yakinlah. Tenna, de'pa nabatal jenne'ta. Nah, iyami ko mannessa-nessani massau, yarega moni, yarega mabbau, laoki ha majenne, laoki ha majenne. Jadi ini yang membuat kita ragu-ragu, akhirnya kita tidak khusyuk di dalam salat kita. Kemudian berikutnya, untuk mendapatkan kekhusyukan dalam salat, anggaplah salat kita yang terakhir kalinya. Ipikkiriki makkeda, iya naje na, de naje udapi, mesa'ni de udapi matu ye wettu loro, makanya pikirkan ri laleng atitta makkeda iya naje sempajang terakhirku, gangkanna kita bisa khusyuk di dalam salat kita. Sininna siji salam malebbiku engka hadere. Jadi ini yang kedua, kunci sukses dunia dan akhirat, khusyuk dalam salat. Yang ketiga, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun, yaitu orang-orang yang meninggalkan perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Ye. Jadi narekko meloki sukses linota, sukses akhiratta, tasalaiwi maneng ero jama-jamang yang tidak berguna, yang sia-sia. Keganaro contona, Pak, Bu? Ya, pada-padanna main judi. Main judi. Idi siabbu, banting tulang, sappa waramparang, sappa pappidallena Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, ibotorengngi dalam waktu sekejap, cappu bawang ero gagero, nasaba ibotorengngi. Makanya, judi adalah perbuatan yang sia-sia. Apalagi kita dalam keadaan berpuasa, Pak, Bu. Berpuasa ki, usahakan hindari perbuatan sia-sia. Apa itu? Main kartu. Tengnga mappuasa, majjenral. Tengnga mappuasa, makkandang. Ini perbuatan sia-sia. Sebab magai? Alat judi. Ya, alat judi. Kamu tu wedding ipogau lainna, sarekkuammengngi makkeappalangngi. Aga, massikkiri-sikkiri, mangaji-ngaji. Ye. Kemudian perkataan yang sia-sia, pada-padanna ada-ada bellewe, ada-ada opori monrie. Bahkan makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka lima sewa-sewa wedding ruttu-ruttung appalanna puasana tau mappuasae. Kade Nabitta, "Khamsatu asya'a tubitus saum," lima perkara yang dapat meruntuhkan pahala puasa. Aganero, nomoro siddi al-kadzibu, yaitu ada bellewe. Makanya, sibole-boleta ri lalenna jalangkang ibadah puasa, aja lalo tabbelle. Anu je ustaz, balle-balle patuo. Je mabbelle tapi kede wendo kajena. Namo makkuaro, tette toi iyanatu wedding ruttu-ruttung appalanna puasata. Ye. Yang kedua, wedding ruttu-ruttung appalanna puasata, wal ghibah. Iyanaritu paupori munrie, yarega maggosippe. Ya, biasa tu deni seddingi, siruntu-runtuki dua tellu, maga janaka yang menjadi pembicaraan bali bolata. Hindari ko mappakkuero. Nasaba magi wedding meruttu-ruttung appalanna puasae. Nomoro tellu wedding ruttu-ruttung appalanna puasae, an-namimah. Aga yaseng an-namimah? Adu domba, mappabali bella, yarega provokator. Laingngi napau ukkoroe, lattui napau ukkoroe, gangkanna mallagai tauwe. Provokator yang dapat meruntuhkan pahala puasa. Agapi al-yaminu ghamus. Yang keempat, wedding ruttung-ruttung appalanna puasata, sumpah palsu, mattanro-tanro belle, mattanro belle-belle. Biasana pappasae biasa, pabbalu'e ko pasae biasa magala mattanro, sarekkuammengngi lakui balu'na mattanro. Siagalinna bajutta iye, nasa 200 sebbu iye, 200 sebbu. Kade pangellie, talinna kasi 100 sebbu. 100 na sebbu. Depa nadapi modala'na. Depa nadapi modala'na, padahal nadapi, malliwaniro. Makasi-kasi kasi pabbuloe, kasi'na 100 na talengnga. Asi kandala-kandala ka ukung kana saro. Kandala-kandala ka. Be mattanro-tanro. Padahal dalam keadaan berpuasa, ini yang dapat menyebabkan puasa kita akan runtuh appalanna. Kemudian yang kelima, wedding ruttung-ruttung appalanna puasata, an-nadru bisyahwah, memandang hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Terutama tu ko bukkaki HP. Ye, bukkaki HP, Bu. Bu. De'to ga je tu tatinro. Apa engka kamma asi mabbicara na mamma tinro tayawa. Ya. Bukkaki HP, biasa ladde tu mompo, anu de' nawedding rita tappa mompo. Ya, makkotoro idi buranewe, bapak-bapak e, biasaki bukka HP, tabbukkani, we, makkunrai de' nakkutang, makkutang-kutang mi sibawa macceppa-ceppa. Narekko irita sepintas lalo, de' topa tu maruttung-ruttung appalanna puasata. Tetapi narekko ipajanengini, ya, ipajanengi nangero, ai, mappammulani tu maruttung-ruttung appalanna puasata. Makanya, hati-hatiki narekko bukkaki Facebook, terutama hal-hal yang dapat membatalkan puasa. Sininna seje selleng malebbiku engkae hadere. Telluni nangero napo akorangnge kunci untuk sukses hidup di dunia dan di akhirat. Yang keempat, ya, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Orang-orang yang akan sukses dunianya, sukses akhiratnya, tanapoji mappassu sekke. Iye, napoji mappassu sekke. Makanya, narekko meloki sukses linota, sukses akheratta, ri sesena kipunnai waramparang mega, tapassui sekke'na waramparatta. Pa dua rupa tu sekke. Engka sekke pittara, engka to sekke waramparang. Sekke pittara tentu kita tahu, ya ko uleng ramalangngi. Siaga litere? Tellu sitengnga. Ko menurut penetapanna pemerintah, tapi biasa to engka paggannai eppa demi untuk menghilangkan keraguan-raguan, genna gajere dega napaggannai eppa. Aga gunana sekke pittarae? Sekke pappipaccing watakkale. Wajib setiap umat Islam, oroane makkunrai, anana tomatoa, tau malasa yarega tau de'na malasa, wajib ipassu sekke pittarana. Bahkan narekko engka anana jaji riolo de'napa nibaca katobba lapparengnge, Idul Fitrie, maka wajib toi ipassu sekke'na. Onro pentingna tu yasengnge sekke pittara. Zakat harta, sekke waramparang, narekko engka ulaweng tabolai senilai 94 gram, 94 gram ulaweng tabolai, genne'na sitaung, maka wajib itu ipassu sekke'na 2,5%. Makkotoparo pemeng, engka duita okko bangnge, di BRI, Britama ka, Simpedes ka, BSI, dan lain sebagainya, nacapaini iyaro nangnge 94 gram emas, siaga-siaga narekko ipancaji dui iyaro 94 gram emas. Tapi okko, anu wita, tabel apa namanya, tabel tentang zakat, ri lalenna 100 gram, 93 200 lebbi, apa namanya, nilainna. 93 juta narekko 100 gram. Idimni rekengngi 94 gram, wajibni ipassu sekke'na. Iye. Berapa persen? 2,5%. Makkotoparo paimeng idi paggalungnge. Ada namanya zakat pertanian. Narekko purani mingala, apa wettu ingalangnge makkukue, wettu ingalangnge makkukue, iya, narekko iyaro tane'na timbanganna gabata engka 1350 kilogram, maka wajib itu ipassu sekke'na gabata. Iyako galung langi, galung langi 10%. Iyako galung, apa namanya, pengairan, 5 mo persen. Artinya apa? Narekko engka 10 juta bersih umpama, 10 juta bersih galung langi umpamanya, berarti siaga ro? 100 mi sebbu di? 100 mi sebbu sekke'na, cedde mi kasi. Cedde mi, makanya kita harus keluarkan zakatnya. Ya, nasaba magai, ya, ini, ya, kamma matu hala-halangki tama surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarega ipancaji werre'i. Ya, siaga tane'na werre'e, 750 kilogram werre, ipassuni runangngero, 10% narekko galung langi, 5% narekko galung pengairan. Makkoinaro aturanna sekke'e. Sininna saja selama lebbiku engka hadere. Engka nengka sewa wettu umma'na Nabi Musa laoi mangolo ko Nabi Musa makkeda, "Eh, Nabinna Puang Allah Ta'ala, maperri laddeka kasi'na, dena sidapi anreku, meloka kasi mangillau ko idi, tillodongekka ko ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi mancajika tau sogi, tillodongekka kasi." Iyaro Nabi Musa nillau doanni kasi. Ternyata aga jawabanna Puang Allah Ta'ala? Apa iyaro Nabi Musa wedding sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala, aga podangngi Nabi Musa, "Eh Musa, melo mokka malengngi asogireng nangnge tu sahaba'mu, tapi sitaummi ettana. Sitaummi. Narekko purani sitaung, kasiasini tu paimeng." Nasiye Puang, upuappi. Gangkana napodanni, makkeda, "Eh sahabatku, natarimani paddoangetta Puang Allah Ta'ala, nekia sitaummi tu nawerekki asogireng. Iyako purani nangero sitaung, lisuni paimeng kasiasi." Nasataroni, yatu kongka. Yatu kongka ko pura mokki sogi, taroni kasi. Akhirnya, najalani ro kehidupanna, akhirnya sogi tongeng. Gangkanna engkana ro nangnge asogirenna, megani waramparanna, makkedai bainena, "Ke pada narekko limanfaatkangngi ya waramparanna engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, mumpung kita kaya, apa sitaummi je tana tau sogi, passu jolo sekke'na." Napassu sekke'na. Kemudian gemar bersedekah. Setiap hari tuli massidekah. Bahkan engka rumah makan gratis nadirikan. Rumah makan gratis. Jadi bagi yang musafir, to malaleng mabela, wedding leppang ko maliwasengngi, de nakkamaja. Iyanaro tuli napau. Gangkanna de naseddingiwi, malliwenni sitaung, siddini sitengnga, ina depa tu sogi tallangga-langga moi. Sogi tallangga-langga moi. Gangkanna iyanangnge telo mallato okkoro Nabi Musa, eh, Nabinna Puang Allah Ta'ala. Maje pe usogi mupa na malliwenna je sitaungnge, siddina sitengnga taunna tuli sogi mupa. Na iyaro Nabi Musa napodassi Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, magi iyaro atatta Puang tawerengngi asogireng sitaung, malliwenni je makkokkoe, malliwenni nasenna tuli sogi tallangga-langga mupa?" Aga jawabanna Puang Allah Ta'ala? Naseng, "Eh Musa, masirika tare iyaro waramparangnge, nasaba tuli mappassu sekke'i. Masirika tare iyaro waramparanna, apa tuli massidekkai, tuli lele mabbage sembako." Makanya kunci sarekkuammengngi natattamba waramparatta, maka banyak-banyaklah mengeluarkan zakat, bersedekah. Sininna seje salama labbiku engka hadere. Appani ro nangero? Nameloni masiangnge? Eleni wita? Patterru gi, Bu? Patterru, Bu? Ya, yang keempat. Ya. Walladzina hum li furujihim hafizun. Narekko meloki sukses linota, sukses akheratta, yaitu menjaga kemaluan. Jagaiwi katawatta. Bettuangenna menjaga diri dari perbuatan zina. Nasaba magai, iyatu zina dosa, dosa besar, dosa loppo. Makanya ko jadi siddi anana, ya jadi siddi anana, iko purani ibang ri doccili ataunna, purani ikamaka ri doccili abiona, tabacangengngi surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu", okoro nangero ri doccili ataunna, nappa iwerrukeng sere'na. Aga gunana? Sarekkuwammengngi iyaro nana ko marajai, de' nappangaddi, tidak akan berbuat zina. Ye, ini pappaguruna to panritata. Pikir usas, namarajani dije nangkani bacang "Inna anzalnahu" tempona beccu. De' nangkani bacang "Inna anzalnahu" tempona biccu. Pikkuni solusinna? Engka to pappaguruna to panritata, iyaro anak, namo marajani, namo dewasani. Baik dalam keadaan tidur ataupun sadar, de' natinro, tabacangi Al-Matinu aka 10 ri yase'na ulunna. Tasapu ulunna, dibaca Al-Matinu aka 10 kali. Al-Matin, Al-Matinu, Al-Matinu, Al-Matinu. Aga bettuanna Al-Matin? Allah yang Maha Kokoh. Allah yang Maha Kokoh. Iyanaro insya Allah, narekko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, weddingngi na terhindar pole yasengnge perbuatan zina. Ye, apa yasengnge perbuatan zina, Pak Bu, siapapun bisa terjebak. Siapapun bisa terjebak. De' napilih merek, apakah dia petani, paggalung, apakah dia paddare, padangkang, pabbalu, guru, ye, yarega ustaz, ulama, kiai, to sogi, to kasiasi, ya, semuanya bisa terjebak yang namanya zina, Pak. Semuanya bisa terjebak. Tentu, maringkalinga doccile, makkita matae, banyak kasus-kasus pelecehan atau apa namanya, seksual yang terjadi, itu yang dilakukan oleh para ulama, kiai. Makanya kita perlu berhati-hati. Pekkogi carana? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La taqrabuz zina." Aja lalo mudeppiri yasengnge zina. Pekko caranya, aja mudeppiriwi, termasuk tadi menonton tayangan-tayangan yang dapat mengundang nafsu. Iya, malondong, iya, itu wedding, iyanaro dipengaruhi tau na weddingngi berzina. Kemudian yang kedua, banyak-banyakki berdoa kepada Allah. Iya, apa itu sitangnge appa sulapa nonroi goda atanna, narekko tennia paddoang yewangngi, inajai. Iya, makanya banyak-banyak berdoa. Banyak doa supaya terhindar kita dari perbuatan zina. Allahumma dafa' annal ghala'a wal bala'a wal waba wal fahsya wal munkar. Oh Puang, pabelaika pole ri kepakiran, ya, aperriseng, kesusahan ekonomi, ya, wal bala, makkotoparo paimeng pabelaika pole ri abalae, wal waba, wabah penyakit, wal fahsya wal munkar, gau mappakasiri-sirie, termasuk zina. Makanya tuli ibaca iye narekko puraki massempajang mangaribi. Insya Allah dengan itu Allah lindungi kita dari perbuatan zina. Sininna Islam malebbiku engka ada melo mopa sitonganna patterrui, tapi masianni je saliweng. Pakkoni ro kapang di, apa maliweng laddeni ko program pemerintah, ta 15, ta 10 meje 5 menit ko elona pemerintah. Aga nami bicara ko 15 menit. Sininna Islam malebbiku engka hadere, ipakkoni kapang. Iyana lima denre upodakki kunci sukses hidup di dunia, apa namanya, pakanjaki teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, khusyukki massempajang, kemudian Tinggalkan perbuatan yang sia-sia. Nah, kemudian yang keempat, mapassu sekkeki, kemudian jaga kehormatan, jaga kemaluan. Sininna saji selleng malebbiku engkae hadere, iyana udapi palettukengnge, mudah-mudahan engka itu akkegunana. Apa nasaraki mi sadi, upobawani aja najelaskangngi. Upobawani. Yang keenam, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Narekko meloki sukses lino, sukses akhirat, jalankan amanah dengan baik. Kega yaseng amanah, termasuk jabatan yang kita sandang, Pak, amanah itu. Iko tajalankangngi siba dengan makanja, iyanatu ada pertanggungjawabannya. Kemudian yang kelima, walladzina hum ala salawatihim khashi'un, tau engkae jagaiwi sempajanna. Iyana pitu kuncinna narekko meloki sukses dunia, sukses akhirat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.